Glava 22. Tada sazva Jozua sinove Rubenove i sinove Gadove i polovinu plemena Manasina i reče im: Vi držaste sve što vam je zapovjedio Mojsije sluga gospodnji i slušaste glas moj u svemu što sam vam zapovjedao. Ne ostaviste braće svoje dugo vremena do ovoga dana i dobro čuvaste zapovjed gospoda Boga svojega. A sada Gospod je Bog vaš smirio braću vašu, kako im je rekao. Sada, dakle, vratite se i idite u šatore svoje u zemlju nasljedstva svojega, koju vam je dao Mojsije, sluga gospodnji, s onu stranu Jordana. Samo pazite dobro da vršite zapovijest i zakon što vam je zapovjedio Mojsije, sluga gospodnji, da ljubite gospoda Boga svojega i da hodite svim putovima njegovim i čuvate zapovijesti njegove i držite ih se i da mu služite svim srcem svojim i svom dušom svojom. I blagoslovi ih Jozua i otpusti ih da idu u svoje šatore. A polovini plemena Manasina bješe dao Mojsije nasljedstvo u Bazanu, a drugoj polovini dade Jozua s braćom njihovom s onu stranu Jordana k zapadu. I otpuštajući ih Jozua u šatore njihove, blagoslovi ih i reče im govoreći: S velikim blagom vraćate se u šatore svoje, sa stokom vrlo mnogom, sa srebrom i zlatom i mjeđu i gvožđem i odijelom vrlo mnogim. Podijelite plijen od neprijatelja svojih s braćom svojom. I vrativši se sinovi Rubenovi i sinovi Gadovi i polovina plemena Manasijina, otidoše od sinova Izraelovih iz Sila, koji je u zemlji Hananskoj, idući u zemlju Galatsku, u zemlju nasljedstva svoga koju naslijediše, kako bješe Gospod zapovjedio preko Mojsija. A kad dođoše na među Jordansku u zemlji Hananskoj, načiniše sinovi Rubenovi i sinovi Gadovi i polovina plemena Manasijina, oltar ondje na Jordanu, oltar velik i naočit. I čuše sinovi Izraelovi gdje se govori: Gle, sinovi Rubenovi i sinovi Gadovi i polovina plemena Manasina načiniše oltar prema zemlji Hananskoj na međi Jordanskoj pokraj sinova Izraelovih. I kad čuše sinovi Izraelovi, skupi se sav zbor sinova Izraelovih u Silo da idu da se biju s njima. I poslaše sinovi Izraelovi k sinovima Rubenovim i sinovima Gadovim i polovini plemena Manasijina u zemlju Galatsku Finesa sina Eleazara svećenika. I s njim 10 knezova, po jednoga kneza od doma otačkoga, od svih plemena Izraelovih, a svaki ih bješe poglavar u domu otaca svojih u tisućama Izraelovim. A oni dođoše k sinovima Rubenovim i sinovima Gadovim i polovini plemena Manasijina u zemlju Galatsku i rekoše im govoreći: Ovako veli sav zbor gospodnji, kakav je to grijeh kojim se ogriješiste Bogu Izraelovu, odvrativši se danas od gospoda, načinivši oltar da se odmetnete danas od gospoda? Malo li nam je grijeha Belfegorova, od kojega se još nijesmo očistili do danas, iz kojega dođe pogibao na zbor gospodnji. Te se danas odvraćate od gospoda i odmećete se danas od gospoda, da se sjutra razgnjevi na sav zbor Izraelov. Ako je zemlja nasljedstva vašega nečista, prijeđite u zemlju nasljedstva gospodnjega, u kojoj stoji šator gospodnji, i uzmite nasljedstvo među nama. Samo se ne odmećite od gospoda i ne odmećite se od nas gradeći sebi oltar mimo oltara gospoda Boga našega. Nije li se Ahan, sin Zarov, ogriješio o stvari proklete, te dođe gnjev na sav zbor Izraelov? I on ne pogibe sam za grijeh svoj, a sinovi Rubenovi i sinovi Gadovi i polovina plemena Manasina odgovoriše i rekoše poglavarima tisuća Izraelovih: Gospod Bog nad bogovima, Gospod Bog nad bogovima, On zna i Izrael neka zna. Ako smo se radi odmetati i griješiti gospodu, neka nas ne sačuva danas. Ako smo načinili oltar da se odvratimo od gospoda, ili da prinosimo na njemu žrtve paljenice ili dare, ili da prinosimo na njemu žrtve zahvalne, gospod neka traži. Nego to učinismo bojeći se ovoga, rekosmo: Sjutra će reći sinovi vaši sinovima našim govoreći: Što vi imate s gospodom Bogom Izraelovim? Među je postavio gospod između nas i vas, sinovi Rubenovi i Gadovi, Jordan. Vi nemate dijela u gospoda. Te će sinovi vaši odbiti sinove naše da se ne boje gospoda.
Zato reko smo, učinimo tako i načinimo oltar ne za žrtvu paljenicu ni za drugu žrtvu, nego da bude svjedok među nama i vama i među natražijem našim nakon nas, da bismo služili Gospodu pred njim žrtvama svojim paljenicama i prinosima svojim i žrtvama svojim zahvalnim, i da ne bi rekli kad god sinovi vaši sinovima našim, vi nemate dijela u Gospoda. Jer reko smo, ako kad reku tako nama ili natražju našemu, tada ćemo im kazati: vidite sliku od oltara Gospodnjeg, koju načiniše oci naši, ne za žrtvu paljenicu ni za drugu žrtvu, nego da je svjedočanstvo među nama i vama. Ne daj Bože da se odmećemo Gospodu i da se danas odvraćamo od Gospoda, načinivši oltar za žrtvu paljenicu, za dar ili za prinos, mimo oltar Gospoda Boga našega, koji je pred šatorom njegovim. I kad ču Fines svećenik i knezovi od zbora, poglavari od tisuća Izraelovih koji bijehu s njim, riječi kojem rekoše sinovi Rubenovi, sinovi Gadovi, sinovi Manasijini, bi im povolji. I reče Fines, sin Eleazara svećenika, sinovima Rubenovim i sinovima Gadovim i sinovima Manasijinim: danas pozna smo da je među nama Gospod, kad se ne ogriješiste Gospodu tim grijehom i sačuvaste sinove Izraelove od ruku Gospodnjih. I Fines, sin Eleazara svećenika, i oni knezovi vratiše se od sinova Rubenovih i od sinova Gadovih iz zemlje Galatske u zemlju Hanansku k sinovima Izraelovim i javiše im stvar. I bi povolji sinovima Izraelovim i hvališe Boga sinovi Izraelovi. Ne govoriše više da idu da se biju s njima, da potru zemlju u kojoj žive sinovi Rubenovi i sinovi Gadovi. I prozvaše sinovi Rubenovi i sinovi Gadovi onaj oltar Ed, govoreći: svjedok je među nama da je Gospod Bog.